Емваӧ воліс общественнӧй десант. Донъялісны йӧзлысь оласног да кутшӧм мытшӧдъяскӧд паныдасьлӧны. Колян восянь Общественнӧй палата пӧртӧ олӧмӧ «Качество жизни. Что сделано, что сделать» проект. Сы подулын водзмӧстчысь йӧз донъялӧны, кыдзи пӧртчӧны олӧмӧ национальнӧй проектъяс. Княжпогост районысь Павел Королёв. В рамках национального проекта «Комфортная городская среда» на территории города Емва был возведён тротуар, вот, общей площадью 800 квадратных метров. Подаяслысь туйсӧ ми тіянлы ог петкӧдлӧй, сійӧ дзебсьӧма лым улӧ. Но карсаяс висьталӧны, буретш татчӧ сійӧс и вольсалісны. Дерт, важдорсьыд ёна пӧ бурджык. Плохая, конечно, неудобно было ходить. А сейчас как? Ну, сейчас, конечно, одно удовольствие. Особенно, когда темно идёшь, красиво светит. Тут же свет ещё. Нацпроект отсӧгӧн карса олысьяс ӧні ветлӧдлӧны асфальтируйтӧм да югзьӧдӧм тротуар кузя. Татчӧ сувтӧдісны лабич да урнаяс, дзоньталісны сод да коляскаӧн ветлысь мамъяслы лэччанін. Вот эта интерактивная панель, это ещё один как бы проект. Вот. На нём мы показываем ребятам, которые приходят в зал природы посмотреть о животном, растительном мире. Мы здесь на скамеечке сажаем и показываем им фильмы, слайды. То есть очень удобно нам сейчас стало работать с этой интерактивной панелью. А тайӧ асланыс козинъясӧн ошйысьӧ чужан му туялан музей. Бӧрйысьысьяслӧн тшӧктӧм серти судзӧдісны сідз шусяна интерактивнӧй панель. А йӧзкостса бюджет весьтӧ ньӧбисны экспонатъяс улӧ шкап, проектор да экран. Ставыс тайӧ сетӧ позянлун выль ног котыртны экскурсия да нӧшта на ёнджыка ышӧдны челядьӧс радейтны чужан му. В настоящий момент у нас вода в ненормативном состоянии в городе Емва. И для того, чтобы это всё делать, привести в соответствие воду, в настоящее время администрация Княжпогостского района сделана ПСД, проектно-сметная документация, строительство новой станции очистки питьевой воды, которая находится вот буквально будет площадка за этой территорией, за забором. Няйт ва важӧн нин майшӧдлӧ Емваын олысьясӧс. Коммунальнӧй тэчас, мый кыпӧдлісны кольӧм нэмся 60-ӧд воясӧ, ёна нин важмис. Ва весалан станция кыпӧдӧм могысь дасьтісны проектно-сметнӧй документация. Сьӧмсӧ сетіс гырысь овмӧс. Ӧні колӧ венны госэкспертиза. И ставыс кӧ лоас лючки, Емваын олысьяслӧн кранысь кутас визувтны сӧстӧм ва. Благодаря главе Республики Коми и компании «Русал» там. Республикаса юралысь да «Русал» компания зільӧмӧн миянлы сетісны сьӧм. Та весьтӧ дасьтім проектно-сметнӧй документация. Ӧні ставсӧ видлалӧ госэкспертиза. Но стрӧитчӧм могысь колӧ зэв уна сьӧм. Та мындаыс районлӧн абу. Шӧркодя колӧ 800 миллион. Тайӧ станция кыпӧдӧм да водовод нюжӧдӧм могысь. Госэкспертиза бӧрын кутам сёрнитны регионса стрӧитчан министерствокӧд, кытысь корсьны сьӧмсӧ да кор панам стрӧитчӧмсӧ. Общественник да водзмӧстчысьяслӧн аддзысьлӧм дырйи кыпӧдісны и мукӧд мытшӧдъяс, мый мӧрччӧны олӧмлӧн уна сикас тэчасӧ. Шуам, медицина, шойччанінъяс лӧсьӧдӧм, туй дзоньталӧм. Карсаяслы котыртісны ворсӧм, та дырйи найӧ асьныс вӧзйисны, кыдзи разьны ӧткымын гӧрӧд. Шуам, пырӧдчыны йӧзкостса бюджетӧ либӧ шедӧдны грант. Ми тайӧ проектнас медводдзаысь, кыдз шуасны, петім олӧмӧ кольӧм во, паныдасьлім куим муниципалитетын, проектыслӧн нимыс «Олӧмлӧн качество», мый вӧчӧма, мый колӧ вӧчны. Збыль вылас кӧ, тайӧ проектыс петкӧдліс, мый сійӧ колана не сӧмын миянлы, кыдзи общественникъяслы, но и меставывса войтырлы, да. Сы вӧсна мый буретш ӧтув ӧти пызан сайын ми видлалам сійӧ юалӧмъяссӧ, кодъяс падмӧдӧны налысь водзӧ сӧвмӧмсӧ, да. И ӧтув сёрни сайын ми корсям тайӧ либӧ мӧд мытшӧдысь петан туйяс. И зэв тӧдчана сійӧ, мый буретш асьныс меставывса войтыр вӧзйӧны тайӧ мытшӧдсьыс петан туйсӧ. А ми сӧмын туйдыштам налы, отсалам тайӧ корсьны тайӧ петан туйсӧ. И тайӧ абу бӧръя татшӧм аддзысьлӧм. Таво общественникъяс кӧсйӧны кытшовтны став муниципалитетсӧ, медым тӧдмавны, мый йӧзсӧ медся ёна майшӧдлӧ. А нӧшта видзӧдлыны, кыдзи тайӧ мытшӧдъяссӧ отсалӧны бырӧдны национальнӧй проектъяс. Павел Королёв, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Княжпогост район.